Sarita. Venga, venga, venga. Ah, sí, coño, si son los nuestros. Yo animándola, digo yo, que la manda, que la manda.